Nox, vite. Voilà ce qu'on a vu. L'histoire le raconte. Et lorsqu'elle a fini, pleure, rouge de honte. Quand se réveillera la grande nation, quand viendra le moment de l'expiation, glaive des jours sanglants, oh, ne sors pas de l'ombre. Non, non, il n'est pas vrai qu'en plus d'une âme sombre, pour châtier ce traître et cet homme de nuit, cette heure où douleur t'a nécessité lui, souvenir où l'esprit grave et pensif s'arrête, gendarme, sabre nu, conduisant la charrette, roulement des tambours, peuple criant, frappons. Foule encombrant les toits, les seuils, les quais, les ponts, grève des temps passés, morne place publique, où l'on entrevoyait des triangles obliques. Oh, ne revenez pas, lugubre vision. Ciel, nous allions en paix devant nous, nous faisions chacun notre travail dans le siècle où nous sommes. Le poète chantait l'œuvre immense des hommes, la tribune parlait avec sa grande voix. On brisait échafaud, trône, carcan, pavois. Chaque jour décroissait la haine et la souffrance. Le genre humain suivait le progressant. La France marchait devant avec sa flamme sur le front. Ces hommes sont venus. Lui, ce vivant à front. Lui, ce bandit qu'on lave avec l'huile du sacre. Ils sont venus, portant le deuil et le massacre. Le meurtre, les linceuls, le fer, le sang, le feu. Ils ont semé cela sur l'avenir. Grand Dieu. Et maintenant, pitié, voici que tu tressailles à ces mots effrayants, vengeance, représailles. Et moi, proscrit qui saigne aux ronces des chemins, triste, je rêve, j'ai mon front dans mes deux mains, et je sens, par instant, d'une aile hérissée, dans les jours qui viendront s'enfoncer ma pensée. Géante aux chastes yeux, à l'ardente action, que jamais on ne voit aux révolutions, devant ton fier visage où la colère brille. L'humanité, tremblante et te criant, ma fille, et couvrant de son corps même les scélérats, se traîner à tes pieds en se tordant les bras. Ah, tu respecteras cette douleur amère, et tu t'arrêteras, vierge, devant la mer. Ô travailleur robuste, ouvrier demi-nu, moissonneur envoyé par Dieu même, est venu pour faucher en un jour 10 siècles de misère, sans peur, sans pitié, vrai, formidable et sincère, égal par la stature au colosse romain, toi qui vainquis l'Europe et qui pris dans ta main les rois et les brisa les uns contre les autres, des porclores les temps d'où sortir les nôtres, toi qui par la terreur sauva la liberté, toi qui portes son nom sombre, nécessité. Dans l'histoire où tu luis comme en une fournaise, reste seul à jamais, Titan 93. Rien d'aussi grand que toi ne viendrait après toi. D'ailleurs, et d'un régime où dominait l'effroi, ton éducation sur ta tête affranchie pesait, et, malgré toi, fils de la monarchie, nourri d'enseignements et d'exemples mauvais, comme elle tu versas le sang. Tu ne savais que ce qu'elle t'avait appris, le mal, la peine, la loi de mort mêlée avec la loi de haine. Et jetant bâtirant, parlement, roi, capet, tu te levais contre eux, et comme eux tu frappais. Nous, grâce à toi, géant qui gagne à notre cause, fils de la liberté, nous savons autre chose. Ce que la France veut pour toujours désormais, c'est l'amour rayonnant sur ses calmes sommets, la loi sainte du Christ, la fraternité pure. Ce grand mot est écrit dans toute la nature. Aimez-vous, aimez-vous, soyons frères, ayons l'œil fixé sur l'idée, ange ou divin rayon. L'idée à qui tout cède et qui toujours éclaire, prouve sa sainteté même dans sa colère. Elle laisse toujours les principes debout. Être vainqueur, c'est peu, mais rester grand, c'est tout. Quand nous tiendrons ce traître abject, frissonnant blême, affirmons le progrès dans le châtiment même. La honte et non la mort, peuple couvrons d'oubli l'affreux passé des rois,
pour toujours aboli. Supplice, couperet, billot, gibet, torture. A-t-on leur promis aux nations futures, où, calme et souriant ou bon, même aux ingrats, la concorde, serrant les hommes dans ses bras, penchera sur nous tous sa tête vénérable. Oh, qu'il ne soit pas dit que, pour ce misérable, le monde en son chemin sublime a reculé, que Jésus et Voltaire auront en vain parlé, qu'il n'est pas vrai qu'après tant d'efforts et de peine, notre époque ait enfin sacré la vie humaine. Hélas, et qu'il suffit d'un moment indigné pour perdre le trésor par les siècles gagnés. On peut être sévère et de sang économe. Oh, qu'il ne soit pas dit qu'à cause de cet homme, la guillotine au noir panier, qu'avec dégoût, Février avait prise et jetée à l'égout, s'est réveillé avec les bourreaux dans leur bouche, a ressaisi sa hache entre ses deux bras rouges, et, dressant son poteau dans les tombes scellées, sinistre, a reparu sous le ciel étoilé.